rêve du Dayak. Selon voile peint de verre et d'incarnat, songeant, tels des rêveurs en leur iconostase, le Dayak du passir promène son extase sur les flots rutilants du blanc qu'aliénasse. Il n'entend plus vibrer au chant des gitanas, la grève ou viraux d'un parfum de citase, ni les brios charmants du jour qui lui éjase vers l'eau faite aiguë des graves quinquina. Ce qu'il voit dans les flots, sous lui, tout le pactole, et que sa coque lourde aux flancs masqués de tôle semble voguer sur l'or et les pourpres rubis, et sa prunelle où le désir met devint drame, brillant comme l'acier de ses kanjars forbis, pleure sur l'onde claire aux cadences des rames.